Ad ak-yefk Rebbi xir, telḥuḍ ar din. Ay, ana ya amɣar. Ay, ana. Ha? Akka i k-yehwa. Ha-t-an tura, ha-t-an. Mi tewteɣ da, ha tewteɣ da. Aseggas-agi, imneɛ-aɣ yebḥer, ma yella yuqeɛ di taxuxt. Serdet mliḥ. Aha ṣṣabun dinna. Acḥal ayagi ur yurid ara. Qqaret akk lɣaci ad ig Rebbi kul ass akka. Nniɣ-awen-d iḍelli ad tḥefḍem s wacu i tettwassen tmurt n Leqbayel. Anaɣ akka kan? Ihi, wakka aɣ-d-yinin s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. Aya, Fares. Dagi. Acu ka d-tenniḍ a ccix? Acu d-nniɣ? Nniɣ-ak s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. S wacu tettwassen a ccix? S ccemma. Susem! Amek? Ccemma? S wannect-agi kan i tettwassen. Ah, ruḥ ad teqqimeḍ. Atan tenniḍ-iyi-d ḥfeḍ ayen i d-tenniḍ iḍelli. Anta ẓriɣ nekk s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel? D ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq, ccemma. Anwa nniḍen? Ruḥ a Ṣara, meɛna seg umkan i umkan. S wacu a ccix? S turṣaḍ. Acu-t wagi? Yiwen s turṣaḍ, yiwen s ccemma, ṣafi ur teḥfiḍem ara acu i d-nniɣ iḍelli. Amek akka s turṣaḍ akka? Ḥaca tigi hna ara ttafeɣ nekkini deg ubrid. Tizi Uzzu tettwassen s idurar n Ǧerǧer. Très bien, Cekran. Tagi d yiwet. Anda akka i d-zgan idurar n Ǧerǧer-agi? Di tmurt n Leqbayel, akkagi i t-ufiɣ di tektabt. Adrar n Ǧerǧer ur t-tessineḍ ara. Amek ad tebɣuḍ ad t-tissineḍ? Bɣiɣ ad k-ijemmi waman ar ɣur-s. Ẓriɣ ara kul ass ad teqqarem teqqim lkaɣeḍ ameqqran. Tamurt-nneɣ ur tt-nessin ara, neqqar kan fell-as. Tizi Uzzu tettwassen s idurar n Ǧerǧer. D acu nniḍen? Acu akken i ɣ-d-testeqsaḍ a ccix? Ah, tettuḍ? Ah, dɣa keččini, nniɣ-ak-d s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. S larkul a ccix, s larkul. Dayen, susem! Qqim ar lqaɛa. S larkul i tettwassen tmurt n Leqbayel. Acu-t larkul-agi a Iḥu? A wagi d ccɣel n yergazen, mačči d tilawin. Ah, tuẓult aqerru-k a ccix, akka i d-icuc ad twass. Ah, sani nidi. Ah, JSK a ccix! Acu d-iskecmen JSK deg wayen akka nhedder? Xiḍ akk lliɣ, nekk akk d-nawal s kečč ɣer JSK. Wallah, waqil Sami, d ayagi d aɣ-d-iṣaḥ. Wali kan, Allah ibarek. Nɣar yeffeɣ fell-as l'ANSEJ-agi. Ɛedda wayeḍ l'ANSEJ waqila nekkin, ma ur s-zmireɣ ara. Ziɣ waqila lempan akka tella. Awer teffeɣ fell-am lempan. Anda akka telliḍ akka? Anda akka telliḍ akka? Anda akka telliḍ akka? Yah, la waqila teṭṭes. Aǧu kan ma yella kra meqqar tsigar meqqar. Nečč meqqar ciṭṭaḥ. Ya ssiɛqa ya nitini. Ččit-ni tisi. Bah, ad swiɣ lju. Awa xaṭi. Mi swiɣ lju, bad ad fad ad swiɣ aman, mi fudeɣ aman ad swiɣ lju. Awa xaṭi. Bessaf akkagi. Iban ad ten-wteɣ akk ɣef tikkelt. Qrib. Anaɣ kemmini, axeddim-im ad teččaččaḍ tiqaɛtin, mačči d avidyu. Agad Rebbi, ad tvidyu bac ad tacareḍ. Ad tvidyu sɣur-i, ad teččaḍ sɣur-i. Toujours nekk i ixesren, neɣ amek? Twalaḍ, akken tt-id-tufiḍ. Ih, d tagi d iḥal uqerraǧi. Ihi tura, qqim. Ayen twalaḍ ilaq ad tɛerḍeḍ. Qqim tura, ncallah, ma tiḍest akka. Rnu, rnu, rnu ciṭuḥ, rnu. Ḥay, fudeɣ, fudeɣ, sellek, sellek. Ddeqs-im. Ah, dayen, iɛummem. Ax, anu ǧǧet, ken akka iruḥ akk. Ad ternuḍ taqraḥt uqerru. Kker akken ad telḥuḍ. Ih, yessiɛqa. Yaxi, yaxi. Ya. Ami d akken i d-ferẓeɣ mliḥ. Ah, acu akka? Ɛni acu akka teččiḍ akkagi? Kemm ur tessineḍ ara kemm lecɣal-agi. A wagi d lmakiyaj. Ah, d lmakiyaj? Makiyaj akk akkagi? Tiḥdayin ttmakiyent? Jamais walaɣ lmakiyaj am wagi. Tana tana je suis. Dayen, teččuṛ taɛebbuḍt-iw. Akka ara telḥuḍ ɣef yiman-im. Ah, ah. Ameɛna d ṣṣeḥ swiɣ le jus. Acu tasi, acu lḥala? Ɛerḍen i d-ternuḍ ciṭ, axir ma tḥuǧǧeḍ. Nɛam, kker-iyi syagi. Lḥu! Ǧǧin ad nesteɛfu. Ad uɣaleɣ s axeddim-iw ɣef yiman-iw. Yaxi, yaxi. Ameɣrud, ad kem-yawi. Texdem taqcict axxam. Ad yali uxxam. Aṭas. Jamais ad teẓreḍ ṣṣeḥ sɣur-sent. Ruḥ, ya Rebbi, ḥaca ya ḍari. Tana ayɣer akka d-ixṣer lḥal? Ziɣ d abalu akka d-igrarfen. Ad nuɣal s useqsi wis sin, wa ad aɣ-d-iḥkun ciṭṭaḥ ɣef Cacnaq. Acu d Cacnaq? Anda ẓer ǧin rfed afus-im dagi? Aya, Hacim. D yiwen n wergaz yettrusu cic yerna ayna. Hey, ad teẓriḍ zizi. Allah, d ṣṣeḥ. Aya, mak, ttkellixeɣ kan. Ncallah a wer d-uɣal akk. Allah, ḥemmec kan i yiɣaḍen. Ya balak xeṣren yiwen yiwen seg uxxam d tixṣar si. Ṣafi, meɛna-s d aɛziṛ. Atan, atan, dɣa iḍall-d. Anwa? Si Ḥemmic. Hani iban-iyi-d am win iferḥen. Teẓriḍ, Si Ḥemmic yesɛa ara tasa. Tasa-agi Ḥemmi kan ad tt-yečč. Aya ad d-nawi weqt meqqar s yis. Axir fell-awen ay iferruǧen, siwa kenwi i tt-id-ifrun. Bien sûr, ad k-tt-id-nefru. Acki yellan akkagi. Ur teẓrim ara d acu yellan, ya? Iya-agi yessa-t-id isedday amzun d ldisi. Anwa akken i mazal? Ay aɣezlan aṭas. Ɣezlan. Dagi ad teṭṭseḍ, di lakul ad gganeɣ. Akka. Acu, acu? Acu? S wacu tettwassen Lezzayer? S wacu tettwassen tmurt n Leqbayel? D acu d Cacnaq? Ǧiq yeṭṭef-iyi lkulic uḥemǧ-agi i ɣ-tefkiḍ la cantine. Ǧiq, ǧiq, lkulic i d-thedreḍ ɣef Lezzayer. Allah waqil samiḥ. Rǧut-iyi! Ṣafi yuɣ-iyi qqiḥ. Ya wayen a ccix-agi, čaččin aqmam n Lezzayer, kullec. Ah, tura muqlet amek i tt-id-tefrem. Acu ad d-nefru? Waqila ad d-nefru irden. Aya mačči d irden. Bɣiɣ ad ɛawdeɣ zzwaǧ. Ihu, Si Ḥemmi, ad tɛawdeḍ zzwaǧ? Tameṭṭut ur ad tt-nenṭi, kečč ad taweḍ zwar. Ay a weddi ur d-tefhimem ara kunwi. Ay axir tura. Ma akka ɣaḍeɣ akk medden, ad tinim winni i teqbel. Yettxemmim. Allah, Allah, fi ṛaḥ-mmi. Uma meṭṭu ad tseddu kan di lǧanaza-agi, ur ɣ-tterra ara tameɣra. Allah, ɛsna belli ẓafi ṛaḥ-mmi. Meɛna ilaq ad yi-tɛawnem. Wallah, xas akka yili poche vide, meɛna ad k-nɛawen. Aya mačči s iṣurdiyen i tɛawnem. Ma ẓriɣ tcumi. S wacu ihi? Nekk ur stufaɣ ara ass-agi, ilaq ad ttruɣ ciṭṭaḥ. Ih, d ṣṣeḥ. Ma d kunwi, muqlet-iyi-d yiwet si tilawin ad d-yasen ar lǧanaza. Amek i bɣiḍ tagi? D tacebḥant, d taberkant, d taɣezfant, d tawezyant. Dija nekkini asmi zewǧeɣ, d taneggarut i d-wwiɣ. A tin i d-tewwim, tif tinna. Iha lexḍub gga nruḥ ar lǧanaza-agi. Maɛlic, nekk i wen-isemḥen, nekk i d bab n lǧanaza. Acu, s usmir kan. Ih, tefra, timi di lǧanaza. Ihi, ṣaḥit tuɣi. Baba-s immut, tameṭṭut-is temmut, netta yettqellib ad izweǧ. Mari ɣza, beddel sselɛa b-sselɛa terbeḥ. Lǧanaza deg uxxam-is, lḥemmec yebɣa ad d-yexḍeb. Aql-i wehmeɣ di ssuq-is, ḍunneɣ yesleb. Lǧanaza deg uxxam-is, lḥemmec yebɣa ad d-yexḍeb. Aql-i wehmeɣ di ssuq-is, ḍunneɣ yesleb. Asmi akken tewwet zzelzla, nwiɣ ad tecreḥ tasa-s. Aziɣ yefreḥ mi tegla s Joséphine n baba-s. Asmi akken tewwet zzelzla, nwiɣ ad tecreḥ tasa-s. Aziɣ yefreḥ mi tegla s Joséphine n baba-s. Akken ad ibeddel sselɛa, yettnaɣ zik kul ass, lǧanaza tameɣra teffeɣ fell-as. Akken ad ibeddel sselɛa, yettnaɣ zik kul ass, lǧanaza tameɣra teffeɣ fell-as. Imi yettkel fell-aneɣ, ad nruḥ ad as-tt-id-nefru. Ma d nekkini aql-i wehmeɣ amek i s-d-yufa aqerru. Imi yettkel fell-aneɣ, ad nruḥ ad as-tt-id-nefru. Ma d nekkini aql-i wehmeɣ amek i s-d-yufa aqerru. Wissen kan amek ad teffeɣ, wissen kan amek ad teḍru. Tmeɣra wis ma necḍeḥ neɣ ad nettru. Wissen kan amek ad teffeɣ, wissen kan amek ad teḍru. Tmeɣra wis ma necḍeḥ neɣ ad nettru. Teẓriḍ acimi d acu akka d-yewwi lviza? Acimi mi d-yewwi lviza, nettken yiwen ad iruḥ. Aḥeqq Rebbi. Aḥeqq Rebbi. Xemsa d aṭas ay d keččini. Yannick, aṣel acu k-id-nniɣ Ɣezlan? D acu? Yewwi-d baba-s lviza. Acḥal Ɣezlan? D acḥal? Yeɛni acu k-id-yebɣa nekkini? Ur s-yeddiɣ ara. Ad truḥeḍ ɣer Fransa a Ɣezlan. Sɣaṭaw dagi qqimeɣ ɣur-wen, ɛyiɣ di tmurt-a. Ihi, ṛwaḥ, melmi? Qrib, qrib, ncallah. Yettru-yaneɣ-d a Ɣezlan. Tura mazal tuɣal kuc di Facebook. Nniḍen-aɣ-d kan yewwi-d lviza, umeɛna s anda akka i d-yewwi? Aɛṭik lviza kan i d-yewwi. D l'installation. Acu d l'installation-agi a Ɣezlan? Ttma dinna neqqim jamais nuɣal ar da. Jamais! Ih, tɛeṭṭlem. Ah, xir akk ad truḥem si zik. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa. Wwis i tkeḥḥel tiẓiṭ i tečč wuccen. Am asmi d-xemmeɛ l'affaire tuzizi tiyayis. La Rebbi ɛenna, axir ddiɣ yid-s meqqar. Hey! Atan ara yedden. Ayɣer i tecfiḍ ɣef yisem-iw, wamma nekk ttuɣ-t? Aw, tettuḍ isem-ik? Arǧu ad qqimeɣ d tama-k ara yedden. Ɣef acu akka tettruḍ ara yedden? Ad ttruɣ. Zizi tekfa taddart, ara ttruɣ. Neɣ di taddart i tella? Tewwet Zizi ad neɣ teqqim. Anaɣ acu tgi ara yis-i? Axir ukan tgi yis-i a Yidir, axir ukan tgi yis-i. Ayɣer? Ayɣer yerɣa uxxam? Ihudd uxxam. Tesɛiḍ axxam keččini, aql-ik teskwatiḍ a Si Ḥemmic. Acu kan skwatiɣ a Yidir, tiyi truḥ tmeṭṭut yerna uxxam, ad ixi uxxam deg webwas, kulci ad iruḥ. Acu n tmeṭṭut? Anaɣ tinna d tameṭṭut n Si Ḥemmic, mačči d tameṭṭut-ik. A mačči d tinna, mačči d Joséphine, tinna axir ma akka truḥ. Mačči d tinna, anta ihi? Nna Rebbi a Yidir. Ay, teẓriḍ yettɛici ɣer Si Ḥemmic, ayen yeḍran ur teẓriḍ ara. Ay a Yidir, ay a Yidir, waqila kem i bɣiḍ ay tkemmleḍ. Ṣafi tzewǧeḍ, ur ɣ-d-teɛriḍeḍ, ur nečča ur neswi. Tɛiceḍ-d akked-s, tura temmut. Wellah ma ẓriɣ akkagi. Nna a Yidir, ukan ɛiceɣ yid-s maɛlic. Imi akka, allen wa teskan timeqbert tḥewṣ-itt, tewwi-tt. Yup, belli tzewǧeḍ. Yup, belli ur tezwiǧeḍ ara. Wellah ma fehmeɣ taqsiṭ-agi i ara yedden. Ur ttḥewwis ara ad tfehmeḍ a Yidir. Justement, ad ttqellibeɣ ad fehmeɣ, tura wehmeɣ. Aql-iyi d uxxam. Eh, d talwet-nneɣ. Ma tettruḥeḍ ad tḥefḍeḍ, d tacmuxt ad tettbibbi. Ala muqel tacmuxt. Qenṭar temmut. I kenwi ma akka teqqimem dagi? Zeɛma d aḥfaḍ ara tḥefḍem? Eh, nekkni dagi ara neḥfeḍ. Ma tḥefḍem, kenwi hana teqqarem wa iɛeddin, wa yuɣayen. Msixir a Dda Ymu. Msixir a yelli. Ruḥ, ruḥ, ini-as i Ɣezlan ad iruḥ ad iḥfeḍ, axaṭer azekka nesɛa les compos, mačči kunwi kan ad yeqqim. Ṣafi, dagi i yeqqim? Dagi i yeqqim. Lukan ihi ad ɛeddiɣ ɣur-s, aql-i ɣur-s i la. Dagi akka i telliḍ? Dagi i lliɣ. Inaɣ azekka tesɛam les compositions. Ah, nekkni ma neḥfeḍ ad nruḥ ar da. Ya, ṣafi tḥefḍeḍ? Tḥefḍem akk ṣafi? I kečč, tḥefḍeḍ? Cwiya kan. D ayen kan la yeḥwaǧ. Aḥsan, kker ad nruḥ.